Yuki Chop. Tapi gua nggak sendiri lagi. Kita panggil. Berarti kita mau nyobain apa aja nih kok? Ini di depan kita sudah ada dry fruit Yo, dan man. ada pisang balut. Wah, ini viral banget nih, gue tahu nih. Ini katanya Endul. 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 Dan kali ini hoki ya. Kenapa tuh? Enak-enak ya. Iya, nggak disiksa ya. Kita cobain yang mana dulu nih? Bebas, ini boleh dulu deh. Oh, ini gini bentukannya tuh. Isinya nih guys, ini kayak coklat ya. Coba. Dibalut white coklat gitu ya. Enak. Jadi buahnya dikeringin terus kayak dibalur white coklat gitu. Bedanya kalau di Indonesia punya ada kasih coklat putih kok. Next, ini yang durian ya? Oh, dia sama ding. Dibalut pakai coklat putih. Ini dari mana nih? Dari Cina ini ya. Menurut gue duriannya agak ketutup ya sama coklatnya ya. Tapi aroma duriannya cukup kuat.